Hey! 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 Hai kachesong pangtang nang ma? ER VGR along le vek sono. Prekjam prekjam hamphang asong pen chenglok ke-ongdung armu Kheroni atovar krongphli along chingrumsi PGR VGR alongle kedo atum aphan eviction mate tharle-et nangji pura erset phrungset pen kachesongpon. Nijang Karbi Anglong Kheroni Chariali along pini PGR VGR alongle alam ke kachesong along Team Karbi Anglong pen nangchetongdun akehai MLA Dorsing Ronghang pen lam nangchechak tekang ke lapu henlo. Non kevangji Thangthang 20, 2024 eviction alam aputhak chingvai ponpo pusi chechak tekanglo. Lapen labangso kachingvai along ke Team Karbi Anglong det le kachingvaiji kalilo pu than pachini pon. Kachingvai ponji ke all political parties, all KSA, organization lapen kaprek kaprek atum penta chingvai ponpo puta lamchak chipi pon. Kaziranga মাটি দখল কৰা আৰু PGR, VGR মাটি দখল কৰা central government, state government, Karbi Anglong council গভৰ্ণমেণ্টে তাত সহ্য নকৰে। সেই হিচাপত কাজিৰঙাত ইভিকশ্যন হৈছে, সেই হিচাপত গুৱাহাটী ওচৰ পাজৰে ইভিকশ্যন হৈছে, সেই হিচাপত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলতো আমি নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰত আমি ইভিকশ্যন কৰি নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰত আমি ভেটেৰিনেৰিয়ান এটা কেম্প আমি সংস্থাপন কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিলোঁ। কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰিং এলেকাত সন্দেহযুক্ত বাংলাদেশী যি এনক্ৰ'চাৰ, তেওঁলোককো আমি দুবাৰকৈ ইভিকশ্যন কৰি পেলাই Sai kedeng nangkok ke ilitum chinilo, suluk sodak atum pen ilitum la Karbi pu ajoine hedi ilitum ivi iphik kibu nang. Alanglitum nangkelang rem la-an ilitum ladak Karbi Anglong adim dokveksi bang aso si ereng nangpasolang pu kosonlo don ma ilitum lake kroi nangne di? Nangne lasi, laso justice longle tik lapen ilitum laso Bihari atum hedi laso akam langno la alanglitum aphan arrest ri tik ken ilitum ke ingtonte. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan chiningrilo, alanglitum aphan aphrang pen chiningrilo, laso asai haladak laso ke akeche atum do aphrang penta. Anta alanglitum aphan nong anta phlung-ek thelang, laso kephlung vekji pusi nelitum ladak rat Karbi Anglong do-an sitame chiningrilo. Kardom. Je ilitum Karbi akhei aphan mane la Bihari atum nangchodetlo. Kodak lo ma non Karbi atum kedoji kethakji. La ilitum a district mate ilitum a Karbi Anglong le lapu-an latum ajakong nangchelongpot kodak pen avarsailo. Ja lasi ilitum ta sang nangne, kachesong abang ington nangne. Lahai atum aphan ke ilitum lake nepvek si nep nangji, aphan chokchepiklo latum aphan ke ladak pen phlungvek nangpo. Nijang Karbi Anglong Kheroni pen Khonsi Imchimung report, North East Karbi Live.